Kardom, Nilimonjirong Pipi, Pinibirta, Kadupuri. APHL se atum vote ke jokpon ahut BJP atum kithor don pak aputhak kache songpon Karbiang long ri arlo along MSC kilik ahut apharman State Election Commission ahin pen MCC Model Code of Conduct aron pathik ponlo lason si MCC aron kibi pon laki longri arlo along kilik ahut ing samjin pen nangji lapen ke amena aning ke hangbek abang phubang phia phan vote kachipi rep long ja phansi labang so aron pathik ponlo Bon sitami piniar ni kopia pot sibi thong reng thama constituency hawar along rat aning ke hang ateng pen vote ke jok pon long le deplo lapen kopia joini sila unset APHL sia party aphan ning ke hang bang phu bang phia tuma phan vote ke jok ahut BJP a party la hai ara tatum aphan amina avot anta pe jok pon long le detlo mati Dr. Tuliram rong hang pen bithong constituency hawar along gunda tong ke pang reng pen rat aphan areng ahu ke paso pen chenglo kachenek pon asai tong ke klem ma pusi lang sudo pathua klam along APHL sirat kacetong amayalong arbok pon si sodak pen pin rempon abok se jok tas long le jok ta long le ako tigari ne pran dam ju tame sala kumala bithung abok se ona po sala dang po jok long le pinani atome ni tum bank ke thombet amone ni tum ne pran ti dong lot ni tum karbin na tum bithung ang jok ta ni tum aphan aberang tu na bang be sal so le lo ma mune lo ma so le lo aro lo ma election hot nang tum BJP be sepe mara be ma et sabe puta BJP dat puta jok ta le belo na inu thukira menu be sikitu na puta jok se le belo ako siepel pasonat thukiram phat pasun be kon pasun se puta pir theke bailo avelo kar bijat be belo la pensil tum nomination file dong lo Karbiang long 26 constituency ta APHL se candidate Arjabdun la Kalima mana? Arjabdun la bang bompen. Kopia porlo dak bithung reng thama constituency long bangka chichok ka chethen leader at kya. Nile tum APHL se tum bithung long ke claim hino ma. Chok chetet ma. Rada tum lang dikha. Nile tum ka chukai lam tum ke thanarat ma. Rat phan ka pamang hulam tum ke than ma ni to. La hello piniar ni tum rat tum kapak lang ning bangke. Piniar ni bithung arat doan anu tinang ho ben tet nang jide bithung along repolling do weg nang ji unless repolling awe plotangte labang so repolling bibedet plotangte labang so ai feg bangke wrong inquire through constituency pen kupitong ke poinege niltung laka daito awe lahin lo niltung ke thang bachining tungki lasi bini dah itu labang so a playground lo pathua klam lo dong so korpen kache tong bang gela hen lo ili tum da immediately honorable DC West Karbiang lo il tum han nang humri be di tum han assurance nang pinang ji de bithung constituency repolling before poi da assurance nang pinang ji gali dang ke tum kache so intonte Yongsi, itu election sundun pen, election bang yongsi undemocratic pen claim that democracy aron power that pen si claim puro tangke lake election kali. Bithung along ke, alang itu mathalo BJP party deadlo, one party tu si chamatha. Kali. Satu man ke rai party APHLC pen candidate intang kring pen Arjabdun da. Candidate Arjabdun. Nang itum pilihan nilang tum arju chini nang gila bang solam. Nang itum camat hatame National Party BJP party na putong ke camat hama. APHLC penta rat pen nang toy dun no. APHLC penta candidate do. Candidate apantame nang itum election democratic aron pen alang dengan paklem long nangi. Kupia porsi pini APHLC candidate pan bithung consensi long harassment piara long. Gunda, ini dia candidate masih gunda kam ke claim. Mungkin di Jumreng Panga konstitusi arah tum labang ke jong wek nangi. Gunda ke pang rengke, ini tum kroy kre.
Bithung reng thama lumbajong duar amla long Karbi Anglong Autonomous Council bang phu kilik amina anin ke hangpen ke joklong ledet aputhak APHLC nilip aru atumpen pherang ke amai kangnipon kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council bang phu kilik ahut pinang an adim amina abut ke joklong ledet ajok angkang pita thur bakpen kachi songpon lason thot sinilipen ta pherang ke amai kangnipon nang kokki kedamtang bang phu kilik ahut ke ongdung a constituency along ing samjen pen bang phu kilik pachun ponlu bonta bithung reng thama duar amla halong ason son BJP atum a ot kelang no soluk sodak pen bang phu kilik areng ahu ke paso ason son ke pasung ajahak apoling ke polling agent dodun long lelasi lasi lason democracy country along jongsi amina avot amina aning ke hangpen jongsi joklong le pulotang ti nilitum nilip arat thur paksi nang chesong donang ji pusi bukajan ele chonbang samson bepen ningjepon lapen nilip arlo jokta upper tarapung lower tarapung apoling along box packing kisi kepon rong ajok nilitum nilip APHLC songpen ki pinrem pon lolasi aron ateng choklim penle along retin ta bang phukile ki papling nangji pusi nilip APHLC asongja po atompen pherang ke amai pangdak pon la somai along APHLC nilip aru rapchun bang Lauren Teron lapen nilip APHLC pachet hang chun bang Stephen Bay lapen bilison terang APHLC nilip aru sai hem chun bang lapen nilip aru APHLC songjapo ke ongdung pensi pherang ke amai ingni pondu isi bithung long patumi election dolo lapen gelong doramla lapen ge jitu lapen dum bajak amre ada adim long election dolo bonda ka dak sulu so dak atoman se wan rong tang de dak democracy kon state country klote kopi pasi lo son sulu so dak atoman ke wan Ladake maduta song da bunai long maduta aning hang pen election na joklong adim matidi lasi non bithung long asonson duram long asonson nason na suluk soda abirta ke wan ke lake isi Karbi khai long hinu pik mane itung Karbi khai along Karbi khai angdong hi hayun chot chipu unchot lasi alang tung lason ke claim chok che gunda giriya kami claim chok che lasi alang tung chok se ki un lobote alang sam alam se ke thek lobote pipo se bang khai pipo khai del alang tung di alang tung pu khai ni mati Sidami idung Karbi khai long selon ci unjot da ke tekno piklo mati dasi non dam tanglo pinap election do tuji di pinap election do ji pinap angbong pinap dosrek election do ji pinap angbong jong si lason suluk soda atomon do kok purote nitung or Karbi anglong a constituency 15 pen nitung inkora truck do laso hadak along tin ta nitung AP truck amoni do nitung chingrum si anu se nitung kachisong pangtangi muhala sok a kachisong hot ke alang nitung amithang ma se adai chen vek nai Vosigni pioneer cap arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik kedobom ahut lakhai si duar amla constituency ke parlo punja LP school lapen punja ME school polling station along vote ke jok bom ahut rongar hatatum ison soni kahon themimi ke chok cheson thekpon longsi hur chodut an pinlo lapen te aphitu ballot box tami ratatum vote ke jok adim pen endam det si ballot paper tami me kai pon ed ajok vote ke jok abang ington ponang koklu Lasila bang sohadi malong puthot vote ke jok thujia phan vote signi phai cap arni si West Karbi Anglong returning officer ahin pen pangdak pontanglo lake ada porphai proxy ra achi tim pen arni kang sam porphai plira achi tim ansi pathit pon Lower Tarapong along aron ateng pen election a ballot box aron ateng pen claim pon pedet Karbi Anglong along Kadokawi tarik ni pioneer cap arni vote jok ponlo Kadokawi 84.5% an jok ponlo party tin agenda dolot sita ballot box ke ajat asonta claim pon pc areng ang sesi pon detlo ladang agenda tumta la so box aphan aron ateng pen ke claim donjia phan apor cho hanglo sitami apor pipe lapen mobile pen sitami photo nebdon longle lapen media tumta photo nebdon longle lapen agenda tuma phanta photo panep longle ingcheck pheti ti la hai ke nitum akamlo nitum claim popusi kipu la sitarapung aratatum kedoan a party agent kipu atengke box abangke nili ning ing samse athe lok check ama tarak lok anchot la sinon puthot election dot wek nangji kali pulote che songnang kok popusi doan a party agent atum pen pherang ke ama elong ningjepon Lapen rong arata tumta ningje pon ringti lasi kedam tang anta lower tarapong ke lasonsi ke claim pon puta pinang an aruling political leader atumpen ningje pon lasi laswateng pulotang te piningta lason thotsi claim lilo lasi government aron ateng pen claim clay lapen peta telom pon pe peking pon pe lasi non amat lower tarapong along ke re election dovek nangji lapen candidate atum aphanta
Chuningri lo padovek nang jijong si padodi pulotang ten nilitum ning oi pik an puta pherangke karjo ahut nang che thandun. Tumi election ini tumke jangan selo la prang itu tumke so jangan tumi tum cingwai kon ma cingwai the bangala lo ini tumi yok ta prosana ini ke the da timima na bang so bok da so kala bang da jangan pen se da ka to ke abon enangi le pensir theng enangi polo bonta da sir theng the so ka pon so bokalo itu na suspect ko lo nalit tum dobe tum kan chuni ni bang ni so na tum tv ko le tv ni da lo na se so ning ke thega be joksi bini ni tum lang ke ka ke tum ka pa chi tum ngalam thege la bela man so bok pange ni ni halo na tum mangela ni le man so bok are ang ke pon be no na so bok lar bek po pusini ligi ning ke thelo ba hondik pe ni lo ala tum na so bok se Jate bangal larvek po la tu kasi la so kapanan tu tu maka tu te tang te ke hai la bang so box long je hala poisa pa bon pen la pen la ha la bang so theng ma theng the la pen second bang ke la lo hala dak government rondo hadak pen isi api du la bang so pi ta tilom le ni tum ada ke do ni tum jana tum ni tum kan ni tum ada ke do ta ta pa bombe la pen poisa ni tum pa bonji bonta la ni tum mahin poisa ta pa bonji pulo ni tum la bang so poisa pa bolote ni tum thegalong po project si la bang so poisa pa bonji bonta pa bombe la ni news live tum ta news tum ta pidun ke game pila reporter tang de la bang so lun de la public tum inut back la bang so hakhi to ye phan alu palulong ma palulong le alulong le la bang ke police tum ala tum ni tum long sido pelo la public tum ta sta me police tum ti asi ni tum jen tum anda sin pa do prong la srod mutela box bang kan kir hulu ya tum mening samse la bang so box le la so ma di ni tum ni ning samse tang de nang na tung ma tha bang ke puthot la bang so re-election do naing putong na tung ma tha ma de ko sonja ni tum ning ma tha bang la lo la bang so bo ning kan samse a teng ko election do nan ko